Tettnadiḍ ɣef tlawin, ihi, mi ṭabu, ih. Ur tettnadiḍ ara fell-asent ilaq. Ara ma d ayen i ken-yessawḍen am zzwaǧ mara. Tettagadem tilawin, c'est tabou. Ɛan kfan-tent waɛraben, ccah deg-wen, ih. Ar waɛraben, c'est pas tabou. D tin akken tala. I tala, tala n taddart, Ḥmed Aberkan, llant tlawin, ur ttqerrib ara ar dihin, ah. Yerbeḥ, ur ttqerribeɣ ara, yerna tella yemma, tella weltma. La même tmeṭṭut-iw. Ur ttqerrib ara ar dinna, ah. Ad d-iruḥ ccix ar lǧameɛ. D aɛerbub. I wihna? A wihna d ccix lǧameɛ, Ḥmed Aberkan, ah. Aslamak a ccix. Ǧǧemt-as i ccix ad yagem, ǧǧemt-as i ccix ad yagem. La, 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 a ddin Ṛebbi. Ḥmed Aberkan, tameṭṭut-is din, yemma-s din, weltma-s din, yessi-s dinna, ur yettqerrib ara ar tala. Ccix lǧameɛ i d-iruḥen i ssaqiyat lḥemra wa wad ddheb. Ad iwqem ucrur-is ar tala. Inɛel ddin Ṛebbi-nwen ma d kenwi d lɛibad. Vous n'avez pas honte? Ur ma tɛeggeḍ aɛriḥ, meḥsub ccix lǧameɛ ad d-iffɣen. Ma temmuteḍ meḥsub ccix lǧameɛ ara k-iɣzen aẓekka. Ma temmuteḍ ccix lǧameɛ ad d-yawi taktabt, ma tɛeggeḍ aɛriḥ, ccix lǧameɛ ad k-yini d lmektub.